an aphan nelitum akero parpikpiklo. Lapen anparta jasemet Karbi khei kachinghon pu apor Karbi tangte Karbi pu Karbi atum nim, party song dhorom chingpe pin pen Karbi tangte Karbi pu kachesong ke lahelo. Lasi non apor jasemet akero parpikpiklo. Lapen anparta ilitum ethe Karbi Anglong arat do-an aphan isi kapachini lapen ilitum kethan kangtung alam abang ke lahelo. Jasemet ilitum dak Phelangpi ahavar along, Phelangpi mane Kheroni la kepho kachetongvek la Phelangpi ahavar along nelitum kephovek kachetongvek atum kangkir kepha abang ke ilitum ladak jasemet abang ke Phelangpi krongphli along laso PGR VGR area hithi kulat kedo kadokave do-an along PGR pen VGR along abangsi ilitum kangkir abang ke phachot. Lapen anpar Karbi Anglong angkangpi abang ke Karbi Anglong arat thurpak halabangso aning keso aning kipung pensi Karbi arat atumsi nangcherapdunsi alanglitumsi kangkir. Lasi labang ke itum Karbi Anglong angkangpi abang ke nelitum ahin pen kangkir pu lapu kali, hala abang ke Karbi arat atum ning kipung ning keso pensi lasi kangkir. Lasi laso ning kipung ning keso Karbi akhei atum thurpak pen non apor ning chepaso pen lapuson ning isi kachingri pen kedo thek apor akero parpikpiklo, ning samikpiklo lapen kevangjilang apor ta ansose cheto nanglang. Lapen anpar abang ta ilitum jasemet pet Karbi Anglong arat do-an aphan isi kachiningri angtung abang lahelo. Non jasemet PGR lapen VGR longle along abang ke, laso longle along abang ke non bisar alam 20 arnisi nangchingvaiji, Karbi Anglong along song hamphang do-an aphan nangchingki nangchingvaiji. Lasi niphai 20 arni punon mate laso PGR VGR longle along laso akangsai abang rat atum aning samse tik abang ke ladak Phelangpi ahavar along kedo laso PGR VGR longle abang ke lapuson akangkirsi pado-ikpo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan isi kachiningri kangtung abang ke mane exam ketok, mane satlang ketok, mane keso ke-un-e kecho kejun kesung halahai along abang ke anuttin avarsai chethorep pen kachelang cheroi kachinghon cheroi abangsi chiningri-iklo. Lapen anpar ladak abang ke lapusonsi kangkir abang ke Phelangpi ahavar PGR VGR along abang ke ingsamse tik klarkle tik abang lapusi kangkir abang ke pusi dambompo. Ingkirthipsi dobompo. 20 mate niphai 20 arni jongsi labangso kachingvai kachingsai along jongsi kroikre lapen jongsi alanglitum nelitum rat Karbi arat atum akemang, Karbi arat atum akar-i, halaso kar-i jongsi ilitum jongsi plengple chunche pulo tangte labang ke council along punon konat nongne along abang ke ahir dosak rat thurpak halaso kachesong kedopo, halaso kachesong ke lake mo ko-an angdengsi itum klem un ma, ko-an angdengsi klem hai ma, rat ko-ansi kecheto kopi pisi kachesik kedo ma hala ke aporsi thanpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan abang ethe vet alamsi pachini kangtunglo, Karbi arat ke chesik tanglo. Karbi arat atum aning kipung, aning keso dotanglo. Lasi non apor abang ke council kachari atum ta alangtum ta Karbi hijan, Karbi akhei kachingthur labangso Ser Anglong jongsi pamanverji, alanglitum Karbi Anglong isi anujokpi ason kemansi Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kachari pen karjap pulo tangte, isi anujokpi pulo tangte, alanglitum non apor abang ke Karbi arat akemang arjunai lapen arjuje pulo tangte kachesik ke penang arsik jit kasik dolo, halaso along abang kali pulo mo siksak dak doji. Lake Karbi atum ning keso lapen ning isi kachingri pu kachepaklang. Halaso along nelitum dak Phelangpi ahavar along kedo PGR VGR along non dak areng ahu keso nang, aphong aphong dak kepho nang kachetong nang lapen aron re kedo laso akeche kebe aso atum aphan dak PGR VGR along pen tharle nangji pu halaso akemang along rat det nangcheto akar-i, halaso akar-i along nangchetongdunsi alanglitum labang rat det thurpak ilitum dak le kangkir phachot pusi halaso ning isi nangchepaklangdun, nangchetodun, nangkarjapdun, halaso abangsi Karbi Anglong angkangpi rat atum al thurpaksi laso kangkir abang ke bang nang ne pupoho alanglitum ingkir-iklo labang ke.